мастардыһынан урут ыһыахтарга гэнэрэ күрэхтээри буоллахпытына 96 сыллаахтан мастардыы федерациятын диэн тэриллээн оту мастардыыта утумнаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар. Урут Маар Күөл нэһилиэгэ үрүннээн дьарыктанар эбит буоллаҕына, билигин 12 нэһилиэккэ дьарыктаналлар. Дьэрэ, судьялар рабочай миэстэбитин булабыт. Финальнай хапсыһыыларбытын дьэ хаҕалыыбыт. Дьэрэ билигин А помостка финальнай хапсыһыылар буолуохтара, Алтон килэ ырыллыахтара. Алексеев Константин Горнай, Федоров Игнат Сунтар. Манна ким кыайбыттара кыһыл көмүс мэдээли кэтиэҕэ. Бу манна үһүс миэстэни ылан олорор Габышев Матвей Өлүөхүмэ. Эй, Степанов Аркадий үһүс миэстэни ылан олорор. Второй категории, пожалуйста, боковой судья. На рабочее место. Николай Федоров. Помоска уйулы Дакар А. Помоска Наумов Олег Константинович. Аан дойду категориялаах судьуйа. Дьэрэ, судьялар миэстэбитин булабыт, боковой судьялар. Уонна боковой судьуонан уйуҕуста судьуолара Попов Валерий Валентинович Өлүөхүмэ. Финальный киирсиилэр Валерий Валентинович Урбарга Дьэр оҕолоктор кэлэн олордулар. Судьялар бэлэмнэр. Уонна дьэ финалбытын хаҕалыбыт. Уонна Ултаар улуугар мастарбыта куруук оҕолорун аҕалан сүрэхтэннэрэ. Дьэрэ бу помоска биоһон килэҕэ ыйааһыннаах ыччаттар таҕыстылар. Боронса мэтээл иһин киирсэ таҕыстылар кыһыл муннуктан Афанасий Васильев Бордоҥ ыччата уонна кини утарсааччыта Эрсан Михайлов Ньурба. Дьэрэ Һунтаардан Бордоҥуттан дьэ Афанасий Васильев уонна Ньурбаттан Эрсан Михайлов биир кыайбыттара боронса мэтээл хаһаайына буолуоҕа. Дьэрэ юбилейнай 25 сыллаах юбилейнай медали кытары чиэскэ тиксэрин ким киирсэрин ким чиэскэ тиксэрин көрүөхпүт. Дьэрэ Эрсан Михайлов атакалыр. Афанасий Тутаров. Мадиналар. Ахса Миннолга. Ырыллаллар. Алексей Константин Горнай, Федоров Игнат Сунтар. Дьэ, бу кэннэ финал. Финал. Кыһыл көмүс мэтээлиһин быдьаарга бэлэм ыдьаллар Николай Макаринскай кириэстээх Артем Илларионов түбэ. Дьэрэ, икки уттар ыччаттара дьэ кыһыл көмүс мэтээли да быдьаһатаххарга бэлэм ыдьахтара. Биирэ кириэстээх, биирэ Өссө да ыҥыраллар күөх муннуктан. Федоров Игнат Сунтар. Яра билигин ким кыайбыттара чемпион үрдүк аатына. Дьэрэ уолаттар, Ахсан Миннулга Эрсан Михайлов Ньурба туһатыгар дьэрэ мэтээл аҥаара бар Ньурбалар диэкки дьэ ол да буоллар Афанасий Васильев боттуҥ дьэ мээнэ биэрбэт буолуохтаах. Дьэрэлор бастан местер быдьадааччылар Горнайтан Алексеев Константин уонна Сунтартан Федоров Игнат. Дьэрэ, уолаттар киирэн олордулар. Маһа ортотугар тэҥниибит. Ортотугар ортотугар тутабыт. Дьэрэлэ ким кыайбыттара Хотой Бииктэр Күрэҕин кыл көсөнө кэлэн барыа. Бастакы хэрэтиилла Сунтаарыччата, онон дьэ үчүгэйдик тутуһун. Дьэрэ ордулар! Дьэрэ! Хэрэтии Бастамас Мадината Алексей Константинович Онон дьэ эрийэн бүтүҥ. Эритиннэ хотторон хаалыр. Маһы тэҥнээн уонна тардын дьэ. Дьэ! Икки нула сална кыын итистэ уонна боруоста мэтээл хаайынан болла Ньурбаттан Эрсан Михайлов! Уонна дьэ бастакы мэтээл хаһаайына дьэ Эрса Михайлов. Боронса медаль хаһаайына. Дьэ, иккис Финал. Кыһыл Кыһыл муннуктан Николай Макарин. Алексеев Константин Горнай. Кыһыл муннуктан Артем Федор Илларионов. Герой Онтон бары ыалдьаллар, телевизорга көрөн олороллор, ютубунан көрөн олороллор. Дьонон дьэ түһэн биэрбэ курдук маскынтан бэхынааны береген. Дьэрэ Дьэрэ Кириэстээх уонна Түбэй ыччаттар ойон таҕыстылар. Игнат Ту Константин үлэбинэн баарыахпыт иккис түһүмэххэ. Билигин Кыһыл көмүс медаль. Константин Кайдаана Онон дьэ Көмүс медаль диэкки Чемпион атын ылан дьэ Бара турар. Хайалара үрүҥ көмүс медали Ким кыл көмүс медали кэтэрий? Яра алатты. Чалдылар! Яра яра! Тардахалала! Эне була чемпион Горнайттан Константин Алексеев! Илиини таалан биэрэр! Николай Тутар О, да тарбахтаах уолаттар эбит, олох тарбах хамнаан көрбөтө. Элеген Алтон Десяттара Егоров Айдын Тойбохой Готовцев Валентин Кудала Артем Илларионов диэки барда. Бэлэмнэниэхтэрэ Алтон Бескина Тойбохойтон Айдын Егоров Кутанаттан Валентин Готовцев Бэлэмнэниэхтэрэ Семен Сивцев Чурапчы Филипп Спиридонов Куокуну. Дара уолаттар бэлэмин дьаллар. Дара финал финал курдук. Олох. Дьэ бу. Дьэ уолаттар күүстэллэрэ олох. Наһаа үчүгэй көрөргө. Олох хайалара да баҕарбат. Ол курдук дьэ кыһыл муннуктан Николай Макаринский кириэстэ уонна кини таптааччыта Артем Илларионов. Билигин биир кыайбыттара чемпион үрдүк атын быдьаа тахсыаҕа. Биир хотторбута үс миэстэ быдьаа. Айдын Егоров Тойбоҕой орто оскуолатын үөрэнээччитэ. Бэйэтэ массажирда утумнаахтыы дьарыктанар. Кутанаттан Готовцев Валентин. Дьэрэ, уолаттар. Дьэрэ быһырыга Николай Макаровичка атакалыр. Артем Илларионов көмүскэлэр. Пока тохтоһу. Бастакы баһы Айдын Егоров тураданылла. Николай Макаровичка это декімізді. Дьэрэ. Дьэ, тарбахтаһыы барда. Балаһыанньа буолла. Күөх хайда. Икки улаханынан кыайыы түбэттэн Артем Милларионов уонна чемпион үрдүк аатын ылар муйаһаҥҥа. Дьэрэ, уолаҕа Мерехай Николай Макаревскай декреттээх үрүҥ көмүс медали Икки сүбэ ханаастылар. Айдин Егоров, Тойбохой, Валентин Головцев, Кутана. Финал. Кутана тренера Архипов Владимир Николаевич секунданны олорор. Кини аан дойду ыарахан чемпиона буолар. Волейболга Бүрүөнньөт буолар урукку кэмнэргэ. Мастардыытынан дьарыктаабыта 1909 сыллаахтан дьарыктыыр. Яра финал. Биан 5 килоҕа Яра Кутана Петров Айдына Тахалыр. Яра. Уолаттар тахан. Герлор Кутана уола тутта. Валентин Готовцев. Айдын атакалыр, атакалыр. Дьэрэ, бу уолаттар кэннилэриттэн бэлэмнэлэр 60 килоҕа ыйааһыннаах ыччаттарбыт Тимур Иванов күндэйэ, Эрхан Тынаһыннаах Айдын атакалыыр, атакалыыр. Ха, Якутана уола. Уолаттар таха кэллилэр. Спорный! Кыһыл көмүс медали дьэ баарса таҕыстылар кыһыл муннуктан Ньурбаччата Семен Петров уонна кини тапсааччыта Түбэйтэн Марат Илларионов. Дьэрэ Түбэй дуу, Ньурба дуу, дьэ кыһыл көмүс ханна барар эбитий? Дьэрэлэҕэ кыһыл көмүс медальга тахсаары буолаттар иккиэн күүскэ киирсэ олороллор. Биир кыайбыттара кыһыл көмүс медали быдьаа тахсыаҕа. Дьэрэ Түбэй чотолох. Ээ, оккана! Ушикката карар! Ньурба уола тутар! Оо, 1-0! Семен Петров, дьэрэ Ньурба. Кыһыл көмүс медаль аҥаара дьэ Ньурбаҕа сатаан бар, онон да иккис Ералар! Спорный иккиэн ойоҕостуоталар. Кыһылга эрэ биэрдилэр. Иккитэ эрэптиин ылбыкый хотторо, ону өйдүөххэ наада. Уолаттара киирсиилэрэ буолуоҕа билигин. Бу кэннэ бэлэм мунньаллар 60 килоҕа ыйааһыннаахтарга боронсо медали быдьаатахтарга Тимур Уйбанов Күндэйэ, Эрхан Дьоро, дьэ, кыһыл көмүс медали быдьаатаххар киирсиитэ тыҥааһыннаах буолла. Биир кыайбыттара чемпион үрдүгэр быдьаатахтар. Дьоролор! Кутана Малината Валентин Кудосев тур тардылла. Дьэ билигин Хэрэлээ бырахсыыта буолар. Ким маһтааланыларга? Дьэрэ, бу помоска иккис быһаралах киһи. Алсан Билбулга. Маһы тутары Семен ылла Ньурба туһатыгар. Кыһыл муннуктан Айдын Егоров дьахайда курдук тыҥааннаах киирсиниде. Бу туох баар күүстэрин биэрэн тураннар бу киирсэллэр уолаттар. Чөмпүйүөҥҥэ үрдүк тахарга маннык тулуурдаах Бу помоска дьэ Марат Илларионов Түбэй вроде Үчүгэй өһөс хараахтардаах буолла Казахстан. Онон бу уолта көрдөрө Онна болла Семен Петров дьэ. Аллахтарыттан Ахсааны бин дука барар. Икки баарылар киччэрэ. Дьэ билигин Ол иһин Марат Илларионов дьэ таптыыр хахлаатын иһиттэн тутан олорон оо дьэ Учинскай диэн приемы көрөр. Дьэ Марат тутта. Тарбахтаах буолан биэрдэ Мараттара. Дьэ биир бииргэ. Дьэ ол иһин финал маны буолар биир бииргэ. Дьэ хэрбэй быраҕыллар. Ярылар уолаттар үлэхадан киирэн кэллилэр. Кутана уола күүһүгэр күүс эбиллии курдук буолла. Яра, дьаманда ким тулуурда, ким кыайыыга дьулуурда, ол кыайар күнэ дьыла кэлэн турар бу. А, помоска. Ону көрдөрө олороллор бу биһикки элэр үүнэр мадьыналарбыт. Бардылар эмиэ. Кындалҕаннаах уһун киирсиигэ бардылар. Дьэ ким тулуурдаах, ким дьаныардаах ол кыайара буола билигин. Ким эрийдээх, ким эрчиллиилээх. Эрийэллэр бастайар этии күөх муннук мас эрийбитигэргэн иккитэ эрэ тылбыки хотторо. Маһы тоҕуон кыраадыстан таһаардаҕына эһэрэтии биэрэллэр. Ол ити тохтоттулар. Ярыла ким кыахтаах, ким тулуурдаах, ким эриирдээх, ол кыайар түгэнэ кэллэ бу. Аа, помоска! О, Ярыла, Ярыла! Яра, Яра, Яра! О, Ярыла! О, Херати! Эмиэ тоҕуһура сутта Херати буолла. Аан дойду категориялаах мөккүһүллүбэт. Онон хотторууну ылла. Күөх муннуктан Готовься Валентин хотторгон түмэллэ. Кыайыытыкка Егоров Айды! Билигин ырыллахтара Сипсеп Семен Чурапчы, Сирдонов Филипп Кохру. Дьэ онон итинник хэрдииннэ хоттору диэн эмиэ баар, иккитэ хэрдиин быкыы хотторор. Манна аан дойду категориялаах удьуотахха удьуолуу турар, онон кинини үһэ көрбөтөх буолуохтаах. Дьэ, оскуола уолаттар эрийдээх киси буолан эрэр да бар, дьэ. Ньурба чулуута уонна Сунтаар чулуута. Дьэ бу помоска бөм беш Күөх муннуктаах күүтэбит Кыһыл көмүс Филипп Бааралла кэллэ. Бириэмэ барда. Ахсаан бииргэ. Үһүс быһаарылаах киси. Биир кыайбыттара Күрэхтэһиигэ хойдаах өлбүкки хоттордулар. Чемпионы түгатылар. Бириэмэ барда. Копуну Петрова Филипп. Петров. Уонна Түбэйтэн Марат Илларионов. Дьэрэ бол хомсомары бы повозка буолла Дьэрэ быһаарылаах киси буолара. Иһиттэн тутта. Таптыыр хабатын да билигин Марат Илларионов тугу гынар эбит тааттан. Эрэти. Дара! Күрэхтэһээччигэ утарсааччы кэлбэтэҕинэн кыайан Чурапчы мадьыныта Семен Сыйса илиитин таһынан биэри. Икки bir Марат Чемпион үрдүгэр бассахтара Илин Петр Үөмүлү Павлов Павел Сунтаар бу манна үс миэстэ олорор Ленскэттэ кэлэйдэргэ дьиппыт Астапов Александр Помоска ырыллаллар чемпион үрдүк атын быдьаадахсыттара Элит Петр Үөмүлү Павлов Павел Сунтаар Кутана. Бэлэмнэниэхтэрэ кыһыл көмүс мэтээли быдьаатахтарга Дьулус Андреев Горнай, Айысхан Егоров Ньурба. Дьабуйа Леонтардар Павел Павлов боруонсара медали быдьаатахтара. Кыһыл көмүһү дьэ Горнай уонна Ньурба чаттары тардыһалларын көрүөхпүт. Дэ! Дэ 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 дэ. Тимур атакалыыр, гастан көрөр туох. Павел Павлов Дьарааны хааны түөр курдук хайар. Ахса Мироновга Тимур Уйбанов күндээйде кыһыл көмүс мэтээл аҥаарын дьэ. Аз басимена бэлэмэтиэн генна ыйанан турар испиэккит ким хаһан ханна киирэрин ыраах барбаккыт кэти финалга буолар. Вера Павловка киирдэ Ильин Петр Үһэ Павел Павлов Сунтаар биир кыайбыттара чемпион үрдүгэр атыллыаҕа. Павел Павлов Россия мастардыы спордун маастара, бэйэ биир киэн туттар мастардааччыта, Сунтаар улууһун чиэһин араас таһымнаах күрэхтэргэ көмүскүөйэр спортсменмыт буолар. Бэлэмнэниэхтэрэ Эттон Бескилева, Степана Владимир Сунтаар, Николаев Глеб Тойбохой. Өһүллэн Иваннар, Павел Павлов бастамаан тур хардырылла. Тимур Уйбанов туһатыгар иккис баһарлаах киси. Дьэрэ Тимур Уйбанов дьэ маан тоҕотаттаҕына боронта мэтээл хаһайын болор. Дьэрэ бу манна килбэй бытыра Отой Виктор Хүрмэ бэһис төгүл үбүлүөйдээх күрэҕин чөмпүйүөнү үрдү Дьэрэ олин Рахмат элбэҕи быһаарар, дьэ билин дэһэрби ургу кимиэхэ түбэһэрбитий? Дьэ Эртур Мескилева, Владимир Степанов Владимир Сунтар, Николай Андрей Бухой. Эрхан Тимофеевка дьэ шанс көһүннэ онон дьэ бэлэм дьабыт кыһыл көмүс мэтээли былдьаатахтарга Дьулус Андреев Горнай, Айысхан Егоров Ньурба Дьэрэ Горнай уонна Ньурба ыччаттара дьэ кыһыл көмүс мэтээли хаалараларын баасата кыахтара отыро. Онон көтөөбүт, уолаттары кэтэһэбит. Икки улахсаны кыайыһытыста Павел Павлов Сунтаар! Наадыла бери! Эттон бескилээх ыҥырыллахтара Степанов Владимир Сунтаар, Николаев Лев Тойбохой. Быйааҥҥа Иванов Иван сынньанар. Дьэ, уолаттар олордулар. Икки биир ахсаанынан кыайын истэ уонна боронсу мэтээл хаһаайынан буолар Эрхан Тимофеев Кутана. Дьэ, Кутаналар өссө биир боронсу мэтээллэннилэр. Халкыгырлаллар финал кыһыл көмүс мэтээл кылгытын Баара таххаллар кыһыл муннуктан Дьулус Андреев Горнай, Айысхан Егоров Ньурба. Бэлэмнэниэхтэрэ 65 килоҕа ыйааһыннаахтарга боруонса медали былдьаһа таххаллар икки Ньурба чаптара Эрсан Бахалачевскай. Кыһыл муннук Дамир Столяров Күөх муннук. Дьэ, доҕор, Помоска олордулар Степана Владимир Сунтар, Николаев Лев Тойбохой. Бэлэмнэниэхтэ Баршалов Төппей Аллаҥа, Александров Дмитрий Кудала. Дьөрө, 60 килоға. Эви куһунтар уолаттара биирэ Тойбохойтон дьэр, биирэ Онтааттан дьэр. Да, Владимир Тураҕарданылла. Дьэ, Ахсан bir нолга Дьолос Андреев Горнай туһатыгар. Дьэ, кыл көмүс медаль аҥаара дьэ Горнай диэки тосхойдо. Дьэ, Ньурбаччата дьэ. Манна биир хотторбуттара туоруур. Күөхтэн эмиэ хахабат. Дьэ, манна күөхтэн киирбит хахабаатылар. Онон дьэ бүгүн Иван Певерсов бэлэмнэнэр уонна Дмитрий Александров. Айаан даҕаны балаһыанньаны биир-бииргэ оҥорор буолуохтаах диэн Көрөбүт. Айысхан тутта! Иккин улаханына кыайын этистэ уонна кыһыл көмүс мэтээл хаһаайынан буолар Дьулус Андреев, Горнай! Айысхан Егоров Ньурбада үрүҥ көмүс мэтээл буолбутунан эмиэ тааннанаҕытына бири уолаттары. Халгы ырылаллар 65 килоҕына ыйааһыннаах уолаттар. Ол курдук боруонса мэтээли былдьаатаххалар икки Ньурба уолаттара кыһыл муннуктан Эрсан Маханачевскай кыһыл муннук, Дамир Столяров күөх муннук. Бэлэмнэниэхтэрэ Кыһыл көмүс медали былдьаатахтарга Эльдар Ушатов кириэстээх, Афанасий Яковлев үөһэ били. Леродор Владимир Бэтинье кытарда олорор. Икки улахан кыайылыста Владимир Степанов Сунтар. Помостууруллаллар Барсуков Дмитриевлаҕа, Александров Дмитриевич Кудана. Дьэ, бу помостка 65 килэлээх ыччаттар таҕыстылар. Ол курдук дьэ, кыһыл мутуктан Ньурбаччата Эрсан Михаил Маханачевскай уонна күөх муннуктан Дамир Столяров. Дьэ, Тимофей Барсуков киирэн кэллэ, ону кытта утары Александров Дмитрий. Тимофей Барсуков Хака сирин мас тардыыта спордун маастара, многоборье акылыы көрүҥҥэ эмиэ спорт маастара, бэйэтэ хас өрөбүллээх республика Дальний Восток Россия чемпиона, Аҕарын араас турнирдарын күрэхтэһиилэрин эмиэ чемпиона буолар. Дьоро уолаттар олохтулар. Биир нулга. Иккиэн ньурбалар бэбэлэр билсэллэр олох, бииргэ дьарыктаналлар. Бу яһаҥҥа Иванов Иван Төттүлэр! Дьоро түбүстэн мастара. Пока тохтоһуох Эрсан диэки кыратык өндөйөр курдук, ону Дамир дьэ. Бүгүн киириэхтэрэ Ауан килоҕа Иванов Иннокентий Хадан, Карякин Аял, Өйүөбүлү. Пока тохтоһуох. Дьэ Эрсан баттаан баһытар. Дьэ Дамир хосту хатыр. Аны биир өттө барак. О! Дьэ балаһанньа биир өттүгэр буолла Дамир. Икки сүрүнэххэ киирдилэр. Икки. Бастама Тимофей туутардан Көмүскэнэр буолла. Дьэ Дамир олох Холкугнатан көрөр. Имитэ көр. Оо, тарбах бүттэ. Дьэ Эрсан Махадачевский Ньурба. Ахсааны биир нуга оҥордо. Бэлэмнэниэхтэрэ кыһыл көмүс бүтэн былдьаһатахтарга кыһыл муннуктан кириэстээх оччото Элдар Ушатов уонна кэлин утары Икки улахан кыайан истэ Тимофей Вашаков Аллаҕа. Ауа кэлэн Иванов Иннокентий Хадан, Тарехина Үөбүлү, бэлэмнэниэхтэрэ Сапошиков Сандал Ньурба, Евсеев Антон Аллаҥа. Бу ыйааҥҥа Чупров Сергей Ньурба анньына. Дьаралаҕар Хатан мадьыныта Иннокентий Иванов кылмынтан Үөһэ мадьыныта Аял Карякин күөх муннуктан аҕаслар. Дьэ бу помоска ахсаан биир нулга Эрсан Маханачевскайда кыһыл муннук туһатыгар. Бэлэмнэниэхтэрэ Ньурбаттан бу ыйааһыҥҥа Шапошин Сандал Ньурба, Эпсиевоттун Аллыҥа Хунта. Дьэ бу ырыга Дамир Столяров Ньурба Рахмата тутта. Иһиттэн ылбыт. Баттылар, Яра! Иванов Пинокетти атаакалыыр! Яралар, яра, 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 яра! Күөх муннук маһа туотатылла! Дьэ, уолаттар дьэ. Икки улаханына кыайыы уонна бронза медаль хаһайынан буолар Эрсан Маханачевский Ньурба уонна дьэ бронза медаль юбилейнай 25 бронза медалин дьиэтигэр илдьэ барыа. Салгыы ыҥырылаллар кыһыл көмүс медаль бырдьаатаххаллар Эльдар Ушатов кириэстээх Афанасий Яковлев Үөһэ Бүлүү. Дьэрэ, Үөһэ Бүлүүгэ барар эбит дуу? Кириэстээххэ хаалар эбит дуу? Иккис түһүмэх олордулар, уолаттар дьэрэ бастаама Үөһэ Бүлүү мадьынта Карякына тууртардаммыта. Дьэ бу кэннэ бэлэмнэниэхтэрэ Хатток килэҕэлыйааннаах ыччаттарбыт боруонса медальга быдьаһатахарга Ньурбаттан Кыһыл Муннуктан Алексей Архипов уонна кини утары күөх муннуктан тахсыаҕа Артур Савинов алла. Дьерлор иккис түһүмэх. Ярослав Быковоска Анна чемпиона ужатадан таста. Эттен улахан кыйамиста үөбүлү мадината Каракин Аял! Помоска ырыллаллар Сапыша Сандал Ньурба, Эпсиева Тоналлаға. Алсан bir nolga. Эльдар Ужата күрэстэ. Дьэрэ. Кейде тоҕо истэ. Дьэ былырыга Аппанасий Яковлев бакалаатылар. Күөхтэ. Онон дьэ тугура оҥорор кокуйдуур буолуохтаах. Бэлэмнэниэхтэрэ Хетто километрдаахтарга боронсо медали былдьаатахтарга Алексей Архипов, Артур Савинов, Аллада. Герой! Эпсиэм Антон Аллаҥа оскуола учуутала, маастардарынан дьарыктанар Тевпель, Тевпель Большевод, кинини эрчийэр, угуйар уонна бииргэ иккиэн үчүгэйбаатык үлэлии сылдьаллар, оҕолору угуйаллар, бэйэлэрэ күрэхтэһии бөҕөтө сылдьаллар. Сунтаарбыт улууһун чиэһин көмүскүү сылдьар спортсменнар буолаллар. Ол утарыларда Саха Сандал Ньурба. Бу һэрэгede күөхтэн киирбит Афанасий Яковлев үө бүлүүчэна иһиттэн тутта. Төһүү диэн Иванна Антон Асия бастаман туурдардыллар. Гара уолаттар олох лахваттарын туталлар. Б. Помоска аан дойду чемпиона Ушатовелдар бастаман туурдардылбыта. Онон дьэ билигин эмиэ көрүөххүт. Гара Иккин улаханна кыйын этисте уонна Уонна дьэ чемпион өттүк ылла Эльдар Ушатов! Кириэстээх! Дьэрэ Үөһээ Бүлүү уола Эльдар Ушатов дьэ Россия уонна дьэ Иккис аан дойду түмэххэ чемпиона. олордулар. Чемпион Бастама Антон Евсеевпыта Ол иһин уол дьэ эмиэ төһүнньүмынан тур тардылла. Халгыгыр ылалар, хеттон килоҕа ыйааннаах ыччаттар. Кыһыл муннуктан Билигин тоҕуо киилэҕэ Алексей Архипов. бастакы миэстэни быдьаата хахтара Иванов Куйхан Ньурба, Борисов Семен Горнай. Бу яагы Куприянова Селюхама үһүс миэстэ ылбыта. Яра муутур кыайла быһа тахсан иһэллэр. Ньурба мадьыныта Иван Куйхан. Ону кытары Горнай мадьыныта Семен Борисов. Дьэрэ, бу кэннэ бэлэмнэниэхтэрэ финал кыһыл көмүспүтэр былдьаһатах харга бэлэмин дыллар Запоржон Решетников Тойбохой Максим Максимов күрэстэ. Дьэрэ, үчүгэй киисилэри көрөбүн буолу. Уолаттар олордулар. Дьэ бу ыйааһын олох бары үксүлэрэ хонсуйдар, онон дьэ Ньурбаччата кыһыл мунук Алексей Архипов дьэ хайаан даҕаны хаатар боруонса медалита бара буолуохтаах. Ол да буоллар кини утарсааччыта дьэ алыначчыта Артур Савинов мээнэ маһы биэрээччитэ суох. Дьэ ол иһин Артур Савинов атаакалыыр. Опа! Оу! Алексей Архипов Оксана Виднуга команда. Дьэ, Дьарыла чөмпүйөн үрдү дьатаастылар Ньурбаттан Тулуйхан Иванов, Горнайтан Семен Борисов. Дьарылар кыыл көмүс медали, Хотой бииктэр үүрбэ бэһис ыытыллар юбилейный кураан кыайылаан атын быдьааллар. Яким кыайары! Дьарылаҕар икки тиит маһыгар тутааччыгы тугуотта киирдилэр. Дьарабы-Помоска уолаттар киирэн турдулар. Дьарылаҕар күөх муннуктан уорнай уолманын батаакылар биир буолла. Мас уорнай мадьыныга барда. Иһиттэн ылла уол. Дьара Быырыга да балаһыанньа буолан буолуохтаах. Дьэ, Алексей Архипов Ньурба кыһыл муннук уонна Артур Савинов Алада. Дьэрэ Төрөтии кыһылга Маһа тотугар тэҥниибит. Ахсаан бииргэ Артур Савинов дьалына ахсааны бииргэ оҥордо. Дьэ, Хэрэбэй бургу быһаарара буолуо. Эмиэ хаппат. Хайа диэки барар? Кыһыл! Дьэрэ. Кыһыл Ньурбаччата Алексей Архипов. Дьэрэ иккис түмэ хордулар. Иванов Тулуйхан Ньурба, Борисов Семен Горнай. Бастамайы Семен Борисов ылбыта. Дьэбилигин ыллаҕына чөмпүйүөн үрдүк аатын ылыаҕа. Я Ньурбаова аттын тулуйхан диэн я тулуйуоххун наада, биэриэххин наада. Төрөппүттэриҥ мээнэ тулуйхан диэн аат биэрбэтэхтэр буолуохтаах. Дьэрэ Попоҥоска ахсаан биирбиргэ үһүс бааралаах киси дьэ наклады Алексей Архипов Ньурбалар буолланан дьэ хайа буолар иһиттэн ылар эбит таһыттан ылар уонна дьэ хайалара Тулуйхан этиннэккинна спорный спорный Дьэ кырдьык Тулуйхан диэн аатын билиин көрдөрдө. Дьара, уолаттар киирэн олордулар. Үһүс бааралаах киһи. Дьара Алексей Архипов Ньурба. Бастаан ылбыта. Дьэ уонна киһи... Дьара Тулуйхамма тулуйда даҕар. Дьэ билигин да тулуйар буолуохтаах. Баралардылар, дьара! Дьара! Явна Мариккин улаахсааны кыайдыста. Орда Мухаммадиныта Семен Борисов! 105 киилэ ырыллахтара. Василий Борис Бүлүү, Молукова Сен Чурапчы. Бэлэмнэниэхтэрэ Лазарь Сунтар Замятин Милтимир Кокуну. Бу ыйааһыҥҥа Мирона Тэҥнибит Мирославовна алаттар, тэҥнибит. Тэҥнибит. Ортотугар. Судья Эротина Харыстана Харсов берен. Икки Мирославна кыайан истэ уонна боротто метал хаһайынан болар Ньурбаччата Алексей Архипов уонна дьэ дьиэтигэр боруонса медалида түһүгэн иилинэн баран дьиэтин диэки Ярыла 105 Мархалыяна ортам киирдилэр. Бүлүүттэн Борис Васильев, Чурапчыттан Молуков Айсен. Дьэрэ, кыыл муннуктан Запоржан Решетников тойбохой, күөх муннуктан Максим Максимов Креста. Хайа? Протест, протест киирдэ. Протест. Дьэ, пока кэтэһэ түһэбит. Протест киирбитин көрүөхпүт. Дьэ, доҕоор, билигин Васильев Борис Молуков Айсен олордулар. Пермяков Иван Иванович, Иван кэлэр судьуйаска остуолга. Пермяков Иван Иванович, О, кыргызта күөх муннуктан Молуков Айсен Чурапчы 12 улахсанын кыайын Помос кыгырыллар, Лазарев Айсен Сунтар, Заметин Ментимир Кокуну. Кыайынылар Лазарев Айсен Ментимир Заха Заметин помоска кэлбэтэ. Билигин 125 киилэлээх ыарахан ыйаанда уолаттарбыт ыҥырыллар. Аан дойду чемпиона Федор Федоров уонна Михайлов Юрий икки уттардар. Юрий Михайлов бу биһиги улууспут мастардыытын буолар уонна бэйэтэ араас күрэхтэргэ эмиэ Һунтаарын чиэһин көмүскүө диэн буолбут буолар. Манна Бүлүү уола Пышик Самир Хынньана, Федор Федоров уонна Юрий Михайлов бэлэмнэниэхтэрэ. 125 киилэттэн үөһэ Анна уолаттар. Пестряков Василий Бүлүү, Попов Евгений Өлүөхүмэ. Муҥутуур Анна уолаттар тастыахтара билигин бу кэнниттэн. Федор Федоров Пунтар биир киэн туттар мастардаачыта буолар аан дойду чөмпүйүөнэ спорт маастара мастардыытыгар Арассыыйа чөмпүйүөнэ аҕарын чөмпүйүөнэ ону утары спорт маастара кандидат Юрий Михайлов! Икки оттарбыт улуһун ыархан ыйаанна уоттар буолаллар. Оо, дьэ, төһүү диэн диваннан Федор Федоров туур тардалла. Бу ыйааҥҥа Пышик Самир хынньанан олорор. Икки сүмэх олордулар Федор Федоров. Аан дойду чемпиона. Кыайыста Федор Федоров. Дьэрэ билигин Хаамай муҥутуур ыйаанна уоттарбыт чөмпүйүөн аатын быдьаа тахсыахтара. Ол курдук Кыһыл мундукта Пестрова Василий Бүлүү уонна Өлүөхүмэттэн Попов Евгений. Попов Евгений ыйааһынын ыйааммыт көрдөр аатаммар кыайын көрдөрбөтө. Ол иһин көрөөччүлэр бэйэҕит сыаналаан төһө киилэ буоларын. Онон дьэ бу муҥутуур ыйааһынна уолтахха турар. Ыйааһын кыайан эппэтэ кини ыйааһын. Тохтоон бараһатаммын. Онон аан дойду абсолютнай чемпионун иккис миэстэлээх муҥутуур мадьыны буолан Сунтаар улууһа бу күрэхтээх кэлэ сылдьар. Онон ыйааһын кыайан биллэрбэт ыйааһыннаах буолар. Ойоку хадуллах туура кото аастана. Дьарана бу эмиэ ааттаах уллах мадьыны ыйдар бу. Евгений Попову. Дьарлар, бу биһиги хахабытын биир чулуу эдэр мадьынтата буолар үөрэҕин бүтэрэн били модуҥҥа үлэлии сылдьар. Бэйэтэ Өлүөхүмэ, Өлүөхүмэ атыттан киирэ сылдьар. Аан дойду абсолютнай чемпионатыгар иккис миэстэ ылан турар. Онон дьэ улахан күүстээх мадьыны кэлэһэн дьэ биһиги улууспутугар. Айака, көрдүгүт да, хас киилэ буолуо дии санаатыгыт да, көрөөччүлэр. Ыйааны бэйэ быһаараттар. Дьэ, молодецтар. Дьөрө, финал. Өттүн киле яһанахтарга финал. Кыһыл муннуктан Запоржон Решетников Тойбохой, күөх муннуктан Максим Максимов Крестах. Дьэ, уолаттар киирэн олордулар. Кыһыл көмүс мэдээлдэ хаһайынан ким буолар эбитий? Өттөн кэлэлээх ыччаттарбыт дьэ аамай лидерскэй ыйааһын, онон дьэ аамай формаларга сылдьар кэмнэрэ уолаттар онон дьэ манна күүс эрэ буолбакка тэҥниир эмиэ оонньуур. Бинго! Дьара! Джон Решетников тойбохой туһатыгар. Дьарылаһар билигин 65 килэҕэ үс эргииргэ күрэхтэ тахсыахтара. Васильев Алексей Бүлүү, Данилов Григорий Куокуну саҥа күрэҕэр манна Помоска уйалы тахсар. Иван Иванович, ким тахары? Дьэ, иккис быһаарылаах киирсии. Ахсаан Дюйнуга Запорожан Решетников Тойбохой туһатыгар. Дьэ, Максим Максимов олох Былырыыга захват, өлүөр захватын иһиттэн тутта. Онон дьэ хайаан даҕаны маһы иккин уолга биэрбэт буолуохтаах. Дьэ! Түстүлэр, мас оттотулар. Оппа! Дьэ, Решетника бэйэтин диэки харайда. Ол да буоллар Максим да тутта. Тойкалаан көтө. Олордо көрүстэ. Оо! Дьэ! Максим да тутарда ол буолан биэрдэ дьэ. Максим Максимов! Уонна дьэ Запоржой Решетников көстөн көрөр. Дьэ, дьэ, Ровно дебили Колобкова на байшап тапыаллар курдук балаһыня боллолор дьэ. Биир олохтааһын уонна стойка Ярылар ветераннарбыт тардыалар бу курдук Бүлүү уонна Данилов Гриша Куокуну биир нулга. Дьэ күөх. Күөххэ дьэ табыгастаах балаһыанньа буолла. Максим Максимов дьэ уолаттар тардыһаларыларын көрдөххө бааһынай уонна саха уолаттар тардыһаларын көрдөххө олох били Колоткону уонна дьэ Баайшаптаҕа ханаан кэлэбит. Дьонон финалга Дэгиннэргэ майгынныыр уолаттар тахсан кэллилэр. Анатолий Баишев уонна Николай Көмө кыра яантан аҕалааннар, уолаттар аҕалааннар дьэ Габриэл аан дойду чемпионнары буоланнар дьэ муҥутуур легендалар буола сылдьаллар. Дьэ ол курдук Алсан Бибигэ Иккис түмэх олордулар. Василий Алексеев Бүлүү, Данилов Григорий Куокуну. Биир кыайбыттара чөмпүйүөнү дуһатын быдьаатахсыга. Икки улахан кыайан эдистэ Алексей Васильев Бүлүү! Херсон бэскилэбитилэринэ тахсыахтара Санника Василий Үөһэ Бүлүү, Павлов Леонид Бүлүү. Бэлэмниэхтэр Сипсев Валерий Өлүөхүмэ, Никонов Федор Ленис. Максим Максимов дэһиттэн тутта. Тапаржон Решетников дьэ таһыттан тугу үлэлиирий? Дьэ Дөрө Николай Колотко уонна Баалай Сипсев курдук уолаттар киин олордулар. Дьэрэ үһүс баарылаах киси! Опа! Дьэрэ Лапаржан стойкалыыр! Максим тутар! Оп! Дьэрэ! Оп! Оп! Дьэрэ тарбахтайы! Икки ахсаанынан кыайын итистэ уонна сеттон килэлээх ыйааһыннаахтарга чемпионаттык аатын ылар Максим Максимов! Кириэстэ! Таһына биэрикэй! Дьэ уолбут, олох үчүгэй буолбут. Мантан ылата дьэ уолаттары чемпионат үрдүк туохтарыгар, помостарыгар да көрүөхпүт. Алгыгар ылаллар, аҕуон киилэҕин ыйааһыннаахтарга боруобса медали Быдьаһатахтарга Андрей Степанов Бүлүү, Бүлүүттэн Василий Санников, Смена судейской Бүлүүттэн Попов Леонид. На помост Николай Федоров, боковой судья Сергей Дмитриев. Дьэ, ветераннарбыт кытаанахты бэлэмнэн олороллор доҕор. Дьэ, уолаттар тахан турдулар. Биир кыайбыттара диэн боруонса. Үөһэ Бүлүү туурдалла. Буяҥа бэлэмнэниэхтэрэ. Сиипсэ Өлүөхүмэ, Николай Федор Ленискэй. Бу паараганны бэлэм ылдаллар аҕуон килэҕилайааннаахтарга чөмпүйүөннэрдик каатылардаатахтарга Игорь Пшенников Өлүөхүмэ, Руслан Ньыгыдыров Горнай. Дьэрэ Бүлүү уонна Уус Алдан ыччаттара толордулар. Оһоҕоннохтон дьэ Бүлүү бөҕөһө Андрей Степанов дьэ тутта. Дьэ Айа Бурсар устойка диэн приема саары биир доҕоҕорда. Ярала икки олордулар. Бастакы маһы Үөһэ Бүлүү мадьыныта Василий Санников тура тардалбыта. Николай Федор Ленскай. Икки олохсарына көйне түсті. Ус алдан учета Аял Бурсев. Онна бронза медаль қайынан бобундан. Орталан бирихи. Аял Бурсев. Алгыгырлалар финал. Кыһыл көмүс медали бытаанаққарға кыһыл мундуктан Игорь Пшенников бөлүөхүмэ, Руслан Лебедев Горнай. Дьэрэ. Муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар. Икки улахан кыайыһытыста Санников Василий Үөбүлү. Так, ыҥырыллахтара Сивцев говорил, Өлүөхүмэ, Николай Федор Ленскай. Дьэрэ, финал, товарищи, финал. Дьэр олоҕор, кыһыл муннуктан таҕыста. Сивцев говорил, мастер спортун мастера, быйыл хаҥа спорт ветерана буолан, бу ветераннарга күрэхтээх таҕыста. Дьэрэ икки ылдьыттан тахханнар дьэ бу тараахырга кэлэннэ хонтаар тараахырга кэлэннэ хайаан даҕаны түбүт кэлбит олохтор алан дьэ дьэрэ оп-пап-пап-пап балаһанньы биир диэки оппа Руслан Югунёров Горнай Лахсаны биир коҕотта дьэрэ бу ырыга Дьэр олоҕор Руслан Югунёров эмиэ Сивцев Гаврил уонна Николай Федор киирсэнэрэллэр. Сивцев Гаврил быйыл хаҥа ветераннарга таҕыста. Бэйэтэ мастера спорт мастера билигин Өлүөхүмэҕэ үлэлии сылдьар. Дьэ уолаттар киирэн олордулар. Ахсаан биир нуулга. Руслан Николаев. Дьэ доҕор, дьэ көбүүстэр уолаттар киирэннэр дьэ күүстэрин Владислав баарсыахтара билигин. Александр Майоров. Ечке. Ой, дьэ хаҥа ветерандардар. О, спорный, да? Иккин улахалана кыйына тистэ уонна оһон килэҕаллыйааһыннаахтарга чемпионы түгаатыналлар Горнай ыччата Руслан Ньугдура! Игорь Пченников дьэ үрүҥ көмүс медали Өлүөхүмэҕэ илдьэ бара буолла. Халгыйырылалар Ярылаҕар бастакы түһүмэхпитигэр Владислав Дубинин Спорт мөккөрдөөх балайгар ыһаарылында хос олордулар инньэ гынан. Дөрө икки хаамай муҥутур ыйааннаах бухатыырдарбыттан кэллилэр. Ол курдук кыһыл муннуктан Владислав Дубинин Ньурба. Уонна күнү тахсааччыта Александр Майоров Ленскай. Дөрө Ленскай чата тахан турда. Уонна күнү көрөдө Владислав Дубинин. Дьэ, икки көхтөөх уолаттар тахсан кутурдулар. Дьэ, уолаттар Уолаттарга бутана ким да киирбэтэ, ол иһин иккиэн эрэ киирсэллэр. Финал. Хайалара кыһыл көмүс, хайалара үрүҥ көмүс илдьэ барар эбитий? Дьон уолаттар быһаарсыахтара. Бу паара кэннэ бэлэмнэниэхтэрэ Бүөҕүн килэҕин кыргыттар. Сайынара Михайлова Күндая, Катерина Семенова Күндая. Кыргыттар бэлэммит. Финал. Дөрөтий кыһылга. Дөрө Владиславка маҥнайгы Александр тутта! Атакалар Александр дөрө. Владислав топ! Дөрө көмүскэнэн буолла. Оппа! Дөрө. Оп-оп-оп! Дөрө Александр атакалырдах буолан биэрдэ. Владислав тутар. Дөрө биир куту хайыра буолла дебан. Ахсан Милнуга Владислав Дубинин Ньурба. Кыһыл көмүс медали аҥаарын дьэ Владислав бээтигэр ылла. Дьэ иккис сиргэ хайа болар эбитий? Дьэ бу ырыга Александр Майоров дьэ бэйэтэ сөбүлүүр хабаатын тутар. Онон дьэ Владислав Дубиниҥҥа дьэ ыарахаттары көрсөрө болар. Онон дьэ уолаттары көрүөхпүт. Уолаттар үс күнү быһа мээнэҕэ аһаппатах буолуохтаахтар да, күүс-уох эбинэннэр да бүгүн киирсэр кэмнэрэ тиийэн кэлэн турар. Онон кыһыл муннуктан Владислав Дубинин уонна кини торсааччыта күөх муннуктан Александр Майоров. Дьэ, дьэ, уолаттарбыт Дьэ, финал диэн Дьэ, финалга киирсин. Арбитр Александр иһиттэн тутта Майоров. Кыайбыт сыаналара Владислав Дубинин тааттан тутта. Дьэ, буоларыга дьэ Александр туора оҥорон буолуохтаах. Сөбүлүүр захватын тутан олорон. Өрөтий. Күөххэ өрөтий. Дьэ, захвакка. Эри сүрэххэ спокойно тутун. Уонна дьэ киирсэн барый. Дьэ! Владислав Тартар да тартар Басама дууһаталла. Тартарда бол оппа! Жана балаһыня Владислав диэки курдук. Дьэ Саша тутта, тутта, туохтаһук. О, жана! О! Биир-бииргэ! Ол иһин буолуохтааҕыта. Ахсаан биир-бииргэ. Жеребьевка дьэ. Араската жеребьевка баһара буолла дьэ. Бухатыырдар, бухатыырдар диэх курдук. Финал, финал курдук. Биир-бииргэ. Кө! Дээрэ Александр Майоров диэки дьэ бэрибэй түстэ. Онон дьэ араас ката уол иһиттэн тутан дьэ бу тардыһыы курдук балаһынньа буолара буолар. Дьэ онон көрүөхпүт. Бу кэннэ бэлэмнэниэхтэрэ Бүөһүн киинэҕин ыйааһыннаах кыргы кыраҕандарбыт. Ол курдук Сайынаара Михайлова Күндаайа, Катерина Семенова Күндаайа, бу эргииргэ Виктория Петрова Һунтаар свободна. Онон бүөһүн киинэлээх кыргыттарда бэлэмнэнээччин, билин дьаҥырдылар даҕаны бухатыырдарбыт бүттүлэр да сразу ойон таххаммыт киирсэн барабыт. Уолаттар бириэмэлэрэ буолла. Дьэ, алсан биир-бииргэ финал. Ол курдук дьэ Владислав Тупинин Кымыну Ньурба. Уонна кини тартааччыта Александр Майоров Ленскэй. Дьэ, улахан күрэхтэһиилэргэ дьоннор уксааччылар маннык балаһыанньа биир-бииргэ дьэ хайалара хотор эбитий? Владислав Тупинин диэччилэр бааллар доо! Александр Майоровтар бааллар доо! Дьэ, Ньурбалар арыйа элбэхтэр курдук. Ол да буоллар дьэ Александр Майоров Дьэ, иккис түһүмэххэ дьэ бу бэтэрээннэрбит уһуннук киэҥник мастарын тутан Үс бааралах киси! Дьэ, болорига Владислав бэйэтин кыттардар! Александр тутар, тутар, диэн баарын эмэ тутардаан катарбыта! Икки Александр кыайыыны түстэ уонна муҥутуур кыайыылаах аатын ылла Лепскэй ыччата Александр Майоров! Таһынан берехин! Дьэ, кырыһыбай киисини көрдөрдүлэр. Уонна дьэ, олор туохтара түмүктэннэ. Салгыы Бу бэтэрээннэрбит ыстааттара бэлэмнэниилэрэ дьэ үрдээх, уһун киэҥ. Ким да хотторуон баҕарбат. Хотой Бииктэр кыһыл көмүс Медалин кылбачыччыкытын барыахтарын баҕараллар буолла. Ахсан биир нолга Екатерина Семенова кыттаһы туһата. Дьэ, захабаппытын ыстааппытыгар бэлэмнээн уһуна үрдээх буолла. Худьуйа, помос кэннэ үчүгэйдик кыаналааны барытын. Дьэ, ахсан биир нолга. Дьэ, эми оу! Икки Аласанна кыайан түстэ. Екатерина Семенова күндэйэ. Дьэ, күндэйэлэргэ дьэ. Уонна раската кыстара. Дьэ, иккеннэригэр хэрэти. Алгыгырлаллар 15 килоҕа ыйааһыннаах кыргыттарга Валерия Кошнева Ньурба кыһыл Алена Федорова Ленскай. Бэлэмнэниэхтэрэ Саина Петрова Сунтаар, Туяра Шапошкина Ньурба. Кыһылга бердилэр. Быргиргэ Эдуард Васильева Бүлүүсова Боддыннай. Кыһылга хэрэтии берериннэ биир дэһэр тылла хотторо. Бастакы маһы Сивцев Гаврил ылбыта, билигин кистүүмэхтэр этигэ быһаарса олороллор ким Яра, кыргыттар. Ойон тахсыбыт кыһыл муннуктан Валерия Костя Ньурба. Уонна кыһыл муннуктан Алена Федорова Ленская. Дьэ, бириэмэ барда. Алена кэтэһэр. Арбитр, действие! Хабыы бииргэ буолла! Эрэбиэй быраҕаллар билигин. Дьэрэ бу иккиэн байлаах мадьынылар буоланнар биир-бииргэ буолла ахсааннара. Бэйэ көрбүт курдук ким да кыайтары баарбат. Кыыл муннука түбэстэ мас талыыта тутар талыыта. Дьөрө кыргыттар киирэн олордулар. Кыһыл муннуктан Валерия Кочнева, Ньурба. Уонна кини тахсааччыта Ленскэйтэн Алена Федорова. Бэлэмнэниэхтэ Саина Петрова, Сунтаар, Туяра Шапошкина, Ньурба. Быргирга Эдуард Васильева Бүлүүсова Бодунай. Кыргыттар бэһиэлэр, онон бэһиэ буоланна круговой киирсаайдаллар. Дьэ бу бүтэһик киирсиилэрэ дэ араас ката кыайбыт балаһыанньата лаппа тупсар буолуохтаах. Оу! Ахсаан биир нулга. Валерий Хощнева Ньурбатоватыгар. Дьэрэ доҕор бэтэрээннэрбитигэр үһүс түмэх, быһаарыылаах түһүмэх буолан эрэр дьэрэ. Дьэ билим ким кыайбыттара кыһыл көмүс медаль диэки барыахтаах. Дьэ бу ветераннарбыт Өлүөхүмэ, Ленскэй курдук ыраах иттэн кэлэн бу күрэхтэһэ дьыллар. Онон дьэккиэн анаан минэ хорунан кэлбит буолуохтаахтар. Иккиэн спорт маастардара, маастар диэти. Ким Сивцев Гавриил быйыл хаҥа ветераннар тахсан бу ветераннарга күрэхтэһэн эрэр. Эдэр ветеран буолар. Ярагагаттар баарлаах киһилэрэ ахсаан биэрин ылга. Ньурбаттан ылдар Валерия Кочнева дуатыгар дьара быһырыган Валерия Метакалыр. Алена тутта. Ердор быһарылаах киһигэ дьэмиэ ыстааттары бэлэмнэнэр Валерия Кочнева. Ким нохотторо баарбата биллэр, бары билэҕит. Бары кыайа кэлэллэр манна. Кэлбит тэһиккэр ырыаҕабат Ленискай Өлүөхүмэ кутуһуттан Алгыгырлалар Туяра Шапошкина Ньурба. Бэлэмнэниэхтэрэ Алтон килэҕин ыйааһыннаах кыргыттар Анастасия Преснякова Өлүөхүмэ, Аксинья Григорьева Ньурба. Судья, чекта, чекта, чектаны тутус. Дьаралар финальнай хапсыылар буоланнар да барыта тыҥааһыннаах буолан эрэр, судьуйаларга күүстээх үлэ барар. Итилэри тэҥнииргэ үлэтэргэ Помуос салайааччыта судьуйаларын ытталаата. Дьэ билигин туох диэн сорудах бэйэтэ билэр. Түрүн судьуйа эмиэ барда. Дьонон буоллаҕына кытаанах дьүүл буолан эрэр бу дьоннорго хайдах буолар дьэ аан дойду Егора Хуйаны Олег Наумова таһаардылар. Дьэ доҕор балаһыанньа тыҥааннаах буолан дьэ инник быһаарылыннылар. Олег Семенович Наумов 1996 сыллаахтан Помоска уйалыр, аан дойду категориялаах удьуйа, аан дойду күрэҕэр араас куораттарга баран уйалаах кэлбитэ, эҥин-эҥин улахан ыйааһыннаах мадьыныларга уйалаах кэлбитэ буолар. Дьара! Дьара ким да хотторо баҕарбатын бары билэбит. Кэлбит тэһиттэрэ. Бэттэхэрин диэтэ. Кыргыттарга кэл баһаралар киси. Икки туоруур ылан дьэбилэҕэ. Петрова. Дьара сайына такалыр курдук буһарыга. Туйаара тутта. Дьара хамнатан көрөр киһитин. Дьара. Кыргыттар Икки Ардана Уонна дьэ балаһыанньатын лаппа тупсарда. Салгыы ырыллаллар. Алтын килэҕин ыйааһыннаах кыргыттар. Анастасия Преснякова Өлүөхүмэ Кыһыл Мандам, Аксинья Григорьева Сардаана Прокопьевна менен биир дойдулаахтары ыалдьыгынан олорор ол быһыытынан бу биир дойдулаах Симсов Гарилга ис сүрэҕиттэн ыалдьа олорор бэрээбинэ Өлүөхүмэлэргэ барыта 12 буолан кэлбиттэрэ кинилэри биир дойдулаах баһылайан кэлбитэ. Дьэрэ, кыргыттар киирэн олордулар. Кыһыл муннуктан Өлүөхүмэттэн Дьэрэлиинэн тутан этэн холоон ыстааттар. Уонна кини Наташина Аксинья Григорьева Нурба. Арбитр! Дьэрэ. Апомус! Ыыттылар даҕаны хэрэти, сразу. Кыргыттар олох. Анастасия Преснякова, Өлүөхүмэ. Өлүөхүмэ, дьэрэ. Хантан Прокопьева дьөдьөн элбээтэ. Биир дойдулаах кэрэ куотаах кыайда. Аны бэтэрээнэ кыайара хаалла быһыылаах. Ыыттылар даҕаны сэрэти, биирдии хэрэтиилээхтэр. Судья действие. Дьаллар биир дээрэтин бу киһи хотторо билигин. Иккиэн биир дээрэтиилээхтэр диэн буолла. Дьаралаҕа Дьэрэ кыргыттар киирэн олордулар. Ахсан биир нолга Өлүөхүмэ кыыһа Анастасия Икки. Туһатыгар. Нуул ахсаана кыайан этистэ. Ленскэти кырайдер бэтэрэммит Николай Федор. Таалан бери. Билигин 15 киилэҕэ ыҥырыллахтара. Отуйар говори, үһөбүнү, Ноев Александр Чурапчы. Икки Александрынан кыайан этистэ Өлүөхүмэттэн Анастасия Преснякова. О, Өлүөхүмэ кыайда. Хатаабыр коппай илиитин таһынар дьэхүүскэ. Манна иһиллэр. Халгы ыҥырыллаллар алтан бес килэҕин ыйааһыннаах кыргыттарга Надежда Егорова. Ыҥырыллаллар Бакуев говорил, Ноев Александр Чурапчы. Кыыл муннуктаан Ботуев говорил, Хагарин биир билэр, биллэр төрүт өбүгэбит оонньуутун биир күүстээх күрэхтэһээччитэ Ботуев Айсен аата буолар. Бэйэтэ эмиэ Һунтаарга күрэхтэһиини көтүппэт. Акымап Александр Красный күрэхтэһиини кэлэн барар. Уонна хоту биикте көтүппэт. Күөх муннуктан Ньургуяна Алексеева, үөһэ Бүлүү. Бэлэмнэниэхтэрэ Надежда Егорова Күндээйэ, Марина Васильева Бүлүү. Герор үөһэ Бүлүүттэн Мадуев говорил. Чурапчыттан Ноев Александр. Ньургуйаана атаакалыыр курдук. Надежда тутарбатык! Яра балаһынньа! Оп, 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 Куракалла! Кайы! Кайы кыахха, Ньургуйаана Алексеева. Яралар! Яралар балаһынньа баяннар Ха, улам баран Гаврил Батуев туураран даллыксалаах балаһынньа киирэн бар. Дьэ бу Гаврил Батуев дьэ ыксаллаах быһыыга киирэритта дьол да буоллар опыта бэрт буолан туоратан да ылла. Кини үөһэ Бүлүүгэ оҕолору эмиэ дьарыктаан аҕалтааччы бэйэтэ биһиги күрэхтэһиибитигэр кэлээччи манна улахан Отой Виктор уонна Александр Семенович бириигэ. Кини Айсен Ботуев аҕата буолар, бэйэҕит элбэхтик көрбүт буолуохтааххыт. Дыгын оонньууларыгар киирсэр биир эмэ кыахтаах Дэрэ, уол буолар. Бу помоска 65 килоҕа ыйааһыннаахтарга финал. Яра икки сүбэ хаһыйдылар. Бу яҕы бэлэмнэниэхтэрэ. Сантаев Сергей Бүлүү, Иванов Владимир Гаи. Ахса Мирновга, Юһа Бүлүкүгэ Нургуяна Алексеева туһатыгар дьара. Арраската биир кайбыттара медалин дьүһүнэн лаппа тупсар буолуохтаах онон дэ. Кыргыттар Тэҥнибит. Дьэ, диэн буолла. Иккис киһи оп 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 дьэ үөһэ үлэтэ халыр курдук. Мурукка тутта. Ай, Ахсан bir-birге болла. Bir-birге болла. Ахсан bir-birге. Яралар манна bir-birге. Абы bir-birге. Маапыах муннуктан талла Ноев Александр Чурапчы. Ыраах Хиттан айаннаан кэлбит мадьынабыт буолар. Көх! Дьэрэ! Көх балыһынньа буолла дьэ. Үһэ Бүлүүн Ньургуяна Алексеева Рахмата талар буолла. Дьэрэ, ахсаан бииргэ, дьэрэ күөх Жеребьевка түспүтэ, онон Ньургуяна Алексеева үөһэ бүлүдэ. Арыычча тарагастаах балаһынньаах буолла, ол да буоллар Надежда Егорова да хайа да балаһынньаах хайа тардар кыахтаах. Дьэрэ, почти финал. Дьэрэ, Надежда Егорова диэччилэр дьурбалар бааллар да? Ньургуяна Алексеева диэччилэр үөһэ бааргыт да? Дьэрэ! Кыргыттар олох боевой настрой! Хәрәдин, хәрәдин. Хәрәдин, кыһылка. Күөххэ. Күөххэ, аата бу Дьэрэ, хаалсыбаппыт, кэпсэппэппит. Уонна дьэ тардан олоробут, тардан олоробут. Ай, Батуев Гаврил! Туурдардылла уонна иннин диэки барда, кыһыл көмүс медаль диэки. Кыһыл кэһэрэтий. Өйүнэ Гаврил Батуев, үөмүлү! Ыҥырыллаллар Саттаев Сергей Бүлүү, Владимир Иванов Элгэй. Дьара, балаһынньа буоларгытта биир Икки биир ахсаанынан Көйнетиттэн, Ньурбаттан Надежда Егорова! Уонна дьэ, Мэттэн өҥүн лаппа тупсарда. Салгыы ыҥырыллаллар Надежда Егорова Күндэйэ, Мария Васильева. Дьэ, Элгээйилэр уоллара тахсан кэллэ. Владимир Иванов, тоҕо биэрэ! Элгээйилэр баллар дуо? Яралар улуутара киирдэ. Бүлүү мадьыныта Сантаев Сергей! Дьэргэлгэлэр үөгүлэ хаһытан берин, уолугар күүһүгэр күүстэн якынаана. Hey, ардылар, hey! Hey, kanara! Hey! Бастама Нурганылла Владимиров! Элгай мадьыныта! Ахсан биир долга. Дьэргэлэр элгэлэр Настырыны хайдаҕый? Ой, үчүгэй уолга туурхардаллабатта. Барыны үөрдүү быыла. Үчүгэй, Владимир. Бу помоска бу баарыганы бэлэм мындаллар хэттон бес киле кылыйаан кыргыттар. Аэлита Макарова кутана, Калерия Ксенофонтова алына. Дьэр доҕор, Иккис түмэх олордулар. Бастамы Владимир Иванов туурардан ылбыта. Дьиэрэ доҕор. Дьэ, буола кытааппыт дьоннор бааллар. Элбэхтэр манна. Владимир Иванов икки улаханынан кыйын Ура! Диэтилэр уоттар, үөрдүлэр, хаптылар.